Kedamtang Vosik niphai phli arni Lok Sabha kilik angthek paklang pon-etlo. Bangso ahut BJP a-candidate Amarsing Tisso lakh ni sose a-vote pen chepahai ponsi Amarsing Tisso EM pen MP chepamandunlo. Bonta ladak langdamlo pulote KAAC arum along kadokave constituency along 26 do. Laso angbong pen kedamtang Lok Sabha election angthek abangke 30 a-constituency along abangke APHLC along BJP atum remdundetsi thekpon longlo. Laso ajok non malom Karbi Anglong adangpi along rat atum pen kachethan sai alamthe ateng pulote kevangji KAAC kilik ahut abangke CEM Tuliram Ronghang anghoi chelar phijima. Athe non het jong Lok Sabha kilik angthek along abangke palong 10 puthot ruithu voilo palong 10 a-constituency along abangke BJP rat chari asong atum keremdun pame angtheksi thekpon longlo. Laso along isi kethenei alamthe abangke Singhason constituency lapen EM kikhibom Amarsing Tisso lapen MP candidate amethang a-constituency along amat ta BJP atum rempondetlo. Lason thotsi Singhason constituency along lason a-polling station ta do, BJP atum vote epak ta long amatsi longledetlo. Lasi nelitum palong 10 constituency along keremdun kodakdaklo, angton pen KATV News kelang arat do-an aphan. Bangso aphrang jongsi langdam pulote KAAC arlo kedo-an a-constituency along ta BJP pen kehang a-EM, MAC atum amatsi do-etlo. Laso angbong pen setame palong 10 a-constituency along abangke BJP atum chehai amatsi un-edetlo. Constituency along 26 angbong keremdun a-constituency lake Hamren, Socheng, Socheng Dhenta, Korkanthi, Singhason, Phuloni, Lumbajong, Sarupathar, Nilip lapen Duarbagori la palong 10 a-constituency along abangke BJP atum remdundetsi thekpon longlo. Laso angbong kenangsot mate kachethang klong a-constituency abangke Phuloni. Athe ahut isi abangke non kedobom MLA Dorsing Ronghang ingtangkring pen nangkehai adimlo. Bangso aphi Howraghat LAC pen chepahaidunsi MLA chepamanlo. Bangso aphi bangso constituency along pen thotsi kaprek mate BJP asong pen kangbura kiling aphan pahaisi EM anghoi setame khibomlo. Puvoiphit setame BJP atum rempondetlo. Lason thotsi Singhason constituency along pen le langdamlote non akimi MP keman Amarsing Tisso alangsi jasemet EM anghoi khibomlo. Alangliphan ahut isi Karbi Anglong tovar krongphli atovar kasemar ahut tangka kapanglim pusi longri arlo chethangplup anpinlo. Lasi non malom rat kachethan prai alamthe abangke kevangji MAC kilik ahut abangke Tuliram Ronghang CEM anghoi pen chi-un nangkokjima. Athe non aphong Lok Sabha kilik ahut palong 10 a-constituency along abangke BJP remdetlo. LA Singhason constituency along angkang Jirka Ingti LP School PS number 25 along abangke BJP atum vote epak ta longledet khangjanglo. Jongsi kevangji arni BJP atum kachelar ave pulote KAAC along kangni longledetji ahinsi nanglebomlo. News report, KATV News.